ချီးမွမ်းခြင်းနဲ့ကိုးကွယ်ခြင်းရှာကန်ဒုက္ခလို့ချီးမွမ်းခြင်းနဲ့ကိုးကွယ်ခြင်းစိတ်တုံးတာပဲပြီး Bible foundation တန်နေနော် Praise and worship ကန်တော်မီဟိကန်တော်မီဟိ Bible အချက်ချက်တဲ့ကန်နေနော် kan ngeih ahcun hi nak in fak ding tuah hna usih. Hallelujah. Kan ngeih lo ahcun tuzan i kan ngol ve bak la. Nan ngap maw? Ngol nan ngap maw? Bible chungah um lo ahcun kan ngol bak la. A um ko si ahcun hi nak fak deuh kan tuah ve lai. Kha biachanak tuah tuah usih. Kan ngap maw? Kan ngap timi kun kan thlir lai. Kan ngap timi ah tlawmte lawng nih kan ngap. Tlawmte lawng nih kan ngap. Nan ngap lo mi kha ka thei. Bible chungah a um lo sual si ahcun kan ngol lai caah a ṭha lai lo ti si. A ṭhatnak lei. A kong mi wada optimism. A kong mi wada. Ha. Dawtmi Biblical foundation of praise and worship. Thangṭhatnak le biaknak kan tuahmi hi Bible ah foundation a um maw? Kan ti ahcun Psalm 95 kha va rel phan u. 95 pakhat foundation si. Kha Psalm 95 kha Jerusalem biakinn bik ah Pathian an thangṭhat tikah phundang an chim cun tuzam bantukin an i pumhnak ah an hmanmi dawh si cu. An hmannak ah zeidah chimnak an praise thangṭhatnak kha a hme pakhat in panga tiang kha si. Thangṭhatnak kan dah chim chin chim chin kha zin na ti Bawipa kha lawm tuah Bawipa sinah kha sa u. A kan kan khamnak lungpi sinah khan lunglawmhnak hnachetnak tuah tuah usih ti seh. Lunglawmhnak hnachetnak khan chet tuk in hnachet chet cut in ningcang lo in an ti lengmang mi kha Bible ah Laica ah khan um lo. Hi NIV zong um lo. Original text le khan zeitin um ti si ahcun make a joyful noise to the rock of our salvation. Hallelujah. A joyful noise. Tuzan kan thangṭhat ah khan the ram lawng kha noise ko lo mei. The ram aw kha thang cem tuk cu. Na aw bak kha ko si ve cu dawtmi. Na aw bak in a joyful noise thangṭhat ko si ve cu. Cucaah thangṭhatnak kan tuahmi hi a foundation bak um. Fialmi bak kan si. Israel mi pawl hna lawng an fial hna lo. Biakam thar um ti lo i biakam thar chan si kan ti si ahcun biakam thar vialte kha khet dih a hau lai. Meikhang dih a hau lai. Sihmanhsehlaw Khrihfa cu biakam hlun le biakam thar ai tluk tein a dirpimi kan si. Ai tluk tein ai tlaimi kan si caah thangṭhat u. Lunglawmhnak in a chuakmi na chennak kha kan khamnak lungpi kan Pathian sinah tuah tuah usih pechan tuah usih ti si caah thangṭhatnak nih biblical foundation bak ngei a ngeih caah hi nak hmanh in a chet in thangṭhat ko hna usih, ralṭha in thangṭhat chinchin ko hna usih. Hallelujah. Zeiti pungsan thangṭhat ka chim lo, thangṭhat hnachet zongah thangṭhat ko hna usih. Khakha mi tampi an duh ti lo cu hnachet hnachet to upa pawl le bang cu hi musical instruments an duh ti lai lo. Zeitluk na inn ah zong biapi a ra te lai. Cun worship biak a hme paruk in ai thawk, paruk in hleikhat hna worship kan dah si. An i pumnak voi voi khat bak ah zeidah an tuah ti si ahcun thangṭhatnak ti um lak in thangṭhatnak an tuah tuah usih an ti pinah atu cu ra law a kan sertu hmai ah khukbil in kun usih law bia cang usih an ti ve. Na thangṭhat rualrual ah khan na bawipa kha na bawipa kha khukbil in toidor te na nunnak na pe maw ti kha si ko cu tawmi thil pahnih bak ai pe. Hihi voi voi khat ah tuahmi si, a dangdang tein tuahmi si lo, pumnak voi khat bak ah tuah bakmi si. Cucaah praise and worship nih hi Bible chung bak ah a chicken awk timi foundation ṭha tein a ngeih caah a tuah duh lomi an chim len zongah Bible chung mi si caah tuah ko hna usih. Hallelujah. Sam chung le bak ah cun thangṭhat u ti si. Nangmah le keimah lawng kan si la e aw ngei mi vialte thangṭhat u. Sam 148 va rel hna u. A fialmi na kha ni na a fial hna, thlapa na a fial hna, kha rili ni na a fial hna, vawlei na a fial hna, fingtlang na a fial hna, thingkung ramlung na a fial hna. Cu nak in thangṭhat chinchin tu ding cu nangmah keimah lo si cu. Zeicah thisen cawk in cawkmi nunnak hrawkmi thiang thlarau le dik cukmi nu kan si cu. Hallelujah. Cucaah dawtmi foundation kum caah thangṭhat chinchin ko hna usih. Zeitin manner timi ka chim lai lo. Na duh le hlok, na duh le kutbek, na duh le au, na duh le good. Nangmah nih Pathian diriam te na thangṭhat khawhnak kha si. Amah men so Vawlei lei lam lamnak ahcun zeitindah um nan thei maw? A step um lo eh. A step bak um. Z lam. O lam. Kan ngakchia le lam. Christmas lio ah lam duh chem. Nungak tlangval pawl. Cun break dance they say. Cun zeidah break couples dance. Couples dance. Nu le va lam ṭimi cu Laimi nih kan ngeih dingmi sarulam a step te u. Sarulam na thiam lo ahcun a ngah lo. Thiamnak dingah zarkhat chung nan cawng si lo mei khuang nan cawi lai ngah kan phun nan lam si lo maw? Vawlei lei lam ahcun mu a step a tuahtu nih a step kha a um caah mah ning tein na cawn ve hau. Pathian thangṭhatnak ah cun a step um lem lo. Nangmah nih diriam te na thangṭhat khawhnak kha si ko. Hallelujah. Na kun na beng le beng ko, na thlok le thlok ko, na duh le i mer ko, na duh le tli ko, hi hong chung pi zong tli ko, chung chung te khin hnu mai na zong tli ko. Bawipa na thangṭhatnak si ko ahcun hallelujah. Na pawngkam tu kha zoh hlah. Eh ani a lam cu a step hman do ai ko lo ko Pathian thangṭhatnak ah. Vawlei lam nak lo ah step hman a pat chang ti um. Si ko lo mei. Bamboo dance, Rukha an ṭhi kan kai pakhatnak bak an hmu. Kan khon ve. Kan khon thiam lo ahcun an ke bak an canak thok an canak nungak ko ayo zarkhat chung kan cawng kala pawl he UTC ah a thiam le a chim hna an lam thiam lo nak ah kan hoi le po kan khon lio ah rak lam i kan ceh ko hna cu zeicah a step pe an cu chim so Bawipa thangṭhatnak a step na pat lai lo a step um lo na thinlung dirang na ruahnak dirang na nunnak dirang na thazaang dirang na thangṭhat kha si ko pakhat nu a lam ni le pakhat nu ai tlok le a thangṭhat ning he khan aa lo lem lai lo nangmah le Pathian karlak kha si ko hallelujah cu tluk na voi mi kan tuah lo cu cu na thangṭhat tikah midang ca sula nangmah ca dah si ṭhan cu nangmah a rak pil ṭhan nangmah a rak pil ṭhan cun dawtmi thangṭhatnak in kan hmuhmi thluachuah panga a ram tak in ka kal lai thangṭhatnak in kan hmuhmi thluachuah panga kha pakhatnak ah Pathian sunparnak a langhter Pathian sunparnak a rak phawt thangṭhatnak kan pek ah khan ko Pathian sunparnak a rak phawt cu atu chan chanthar ka fang kan hman si ahcun revival a kan pek ti si revival minung tuah khawh si lo thinlung dihlak kan kan thangṭhat ah Bawipa ai lawm i a thiang thlarau revival kan ton a thiang thlarau nih thiang a kan tuah tikah cu revival ah cun zeidah um damnak a um i luatnak um i nunnak um hallelujah Laimi nih vawleipi nih kan theihmi cu nunnak damnak luatnak a chuahpitu revival kha si minung nih kan chuahpi kho lo nunnak peknak in thinlung dihlak kan thangṭhatnak in a rami si ve hallelujah cucaah Pathian sunparnak chanrelnak uk hnihnak a ngan panga chanrelnak uk hnihnak a ngan panga a me hlei thum in hlei kua tiang mah hi zeitik caan ah a si ti si ahcun Solomon siangpahrang pa nih temple Jerusalem biakinn saksak in a dih cang a lim cang cu biakinn lutpui ti si lo mei inn apnak kan uar taktak cu an tuah ahohmanh a chungah lut rih lo lengah an um lio bak ah Solomon siangpahrang pa nih a fial hna tlangbawi pawl hika kan pastor te keimah bantuk psychiatrist bantuk an si lo a fialmi hna cu musicians hika ringawt tumtu pawl musical instruments he hlasatu pawl hlahruaitu pawl chiah pawl hna au hna i Bawipa thangṭhat u ti hna cu pawl cun ringawt tumtu nih an vun tum ve hlasatu pawl hna nih thinlung dihlak in an sa ve tikah Pathian sunparnak pi nih cun Jerusalem biakinn cu a khuh dih minmei nih a khuh dih i tlangbawi pawl kha biakinn chungah rian ṭuan tikah an lut kho lo rian an ṭuan kho lo lut in zei bantuk rian ṭuan asisin aya asisin ti aya da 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 asisin ni ya da tuah ding kha tlangbawi rian kha an ṭuan kho lo revival a phan tawmi kan thangṭhatnak in revival a rat Pathian sunparnak a ratpi taktak maw hi tin ka chim tuah lai inn kan ap i inn luhnak thlacam kan tuah hna tikah khan biakinn ah kan sak kan sak i biakinn phutpawi kan tuah ah khan ko thangṭhatnak in kan tuah ding si cu a si kan Bawipa kan lawmhter tikah a sunparnak kan hrawm lai ti ko cu biakinn ah cun a thiang thlarau a um lai i a lutmi paoh nih nunnak damlo nunnak an hmu lai cu hallelujah kha thangṭhatnak in. thluachuah kan comi Pathian sunparnak. Tusan kan thangṭhatnak ah Pathian sunparnak a lang maw? Zeitindah na nunnak ah um ve ruat ko. Cu i a um lo si ahcun kan thangṭhatnak in Bawipa a lawmhter rih lo tinak a si lai. Kha pahnihnak pahnihnak cu thangṭhatnak nih hin Pathian sin i biathli theihnak a ratpi. Pathian sin biathli a kan theihter. Aw a kan theihter, a kan cawnpiak thinlung in maw, aw bak in maw a kan chimh. Cucu Mirang holh cun revelation and insights ti a si. Mi hi kan duh lo cu cu kan kha zeitindah um? Siangpahrang uk hnihnak a ngan pathum. A ngan pathum me pakhat in kan rel kan hmuh i a bik in 14 hlei 19 tiang zeidah um? Chaklei pennak siangpahrang Joram, Elisa upa taktak tu pa Joram nih Moab siangpahrang Mesha tuk dingah thlanglei siangpahrang Judah siangpahrang Jehoshaphat a sawm. Si kan bawmh lai. An i thawh, an kal. Riahcaw ration a ti cang, an ti ko ni cang, a ti tik cang. An thinphang tuk. Jehoshaphat nih Moab siangpahrang Joram Israel ram Samaria ram ah hi Bawipa ruahnak a kan halpiak tu ding Pathian mi an um lo maw? A um ko, um ko, um ko. Sihmanhsehlaw cu pa nih cu zeitik hmanh a kan caah bia ngai duhmi na win chu do saka a chim bal lo e. Elisa kha a huat tuk. Zeiruah Joram cu amah duh ning in rianṭuantu si caah Bawipa lam hruainak in rianṭuantu si lo caah Prophet Elisa a sik peng, a thin hung peng Prophet Elisa cungah. A zeipaoh si a hal usih an kal an kha Pathian mi Moab siangpahrang kan tu lai maw, kan tei lai maw tiah ruahnak an hal tikah kan nih si si law pastor hi sia kam na kei mana sia Titus ngai ka kan sia ren mana si si law kan dang i tuah thla ka cam ta tuah lai i kin chuak fek kan nung Bawipa thla ka cam si sikolo mi thla cam tha Elisa Pathian mi prophet i thla cam lo. Zeidah tuah? Musician rak au piak ko ti. Ringawn tumtu rak au a ringawn he ra seh ti ko. An au piak a ra. Elisa cu ṭhu ko. A ṭhu ko. Kha ringawn tum tuah a ti. Hla sak zong um lo. Ringawn a vun tum bak ah Bawipa kut kha Elisa cungah a fu. Elisa cungah ai fu i Bawipa nih Elisa bia pekmi cu kal hna seh, ral an tei lai. Nelrawn pi ah ti ka luanter lai a ti. Tawmi thangṭhat tak ah ko Bawipa aw theih si cu. Na thinlung dihlak ka thangṭhat tak ah. Cucu lehtu in ka tawnmi kan sang camping kan tuah lio ah ka darling ka nupi holh theih lo cu an pak lo mi si cu mu. Holh theih lo te hna ah an holh sawsawh tiah a ti. Van hla sak te hna van hla cu spiritual songs. Paul bak nih spiritual songs a ti cu. Khana kha a si lo mi si a ti ve mi si. Na tein ni li ni zingka mitthli kek in thla a cam. Mah zan bak ahcun thangṭhatnak ah sia van nih van hla a sak cang. Van hla a sak ah thinlung dihlak bak in thangchuak lak in a thangṭhat tikah sia van nih van hla a sakmi sia van hmang in revival a kan pekmi van hla a sakmi a thei a sullam thei maw Zion maw Zion Zion fapa hna nan tei cang, nan tei cang, nan ngaihchiat hau ti si. Kan ṭhen tikah khan luatnak um cang lai ti kha si. Mah a satu nih thei lo, keimah zong nih ka thei lo, ka nupi nih thei. Kan ṭih, ka fapa he tlek cang. Ani kha siate kha a zohkhenh hna caah hlei khat na cu rak ṭih. Kan nih ro. Honey, zei. Tuzan sia kan ta sak kha a sullam ka thei ti. Ka lung chung in kaa awk khawh ning cu keimah doctor become clinic doctor alami ma keimah nih ka theih lo lio ah nangmah MDiv meimei nih zeitindah na theih khawh ti ka lung chung pak in ka ti cu. Cu tluk in Bible ca a cawngmi pawl aa uapmi kan si. Lungthum ko lomi na kan si cu. Ka vun ti bak ah Thiang Thlarau vun ka chawhmi cu ka fa tuzan nan ka thangthat ah ruat tuah a ka ti. Eh, si ko ka ruat tikah kei cu ka fapa te ka cu i ti den si ka thlan chuak lo. Mi hna ka zoh pah hna. Annih cu an mit aa chinh i tung zong kaa suk lai cu a ruat lo. Mipi lakah thinlung dihlak, thazaang dihlak, ruahnak dihlak, nunnak dihlak in a thangṭhat tikah cu aw cu a theih ko. Oh, si maw Bawipa, sorry ka ngaithiam ka thinlung ka ti. A si e, holh te zong a si lo um, van hla sak zong a si lo um. Cu rup bak cun van hla khi van hla sak nih a theih bak thluahmah. Midang zong nih an theih, donglang kan zong an theih. A theitu pawl hna khi tang riat hmanh an phan lo. Natein thangṭhatnak ah rimai aa baihmi thinlung dihlak thazaang dihlak ah thangṭhattu pawl nih khan kha kha an thei. Cucaah thangṭhatnak nih hin thluachuah a kan phurhmi cu Bawipa sin aw theihnak si. Hallelujah. Bawipa nih aw kan chonhnak. Na thinlung dihlak in na thang na thlan chuak la na thangṭhat ah khan aw Bawipa nih an chawnh ve lai cu an pe ve lai. Cucu lung kan duh lo cu a dih cang ti hna kan ti. Thangṭhat usih. Na mualpho pho lo kan rak hlah. Jesuh nih taklong vailam cung mualpho an kan cang. Na thangṭhat na mualpho pho lo kan ruat ti hlah. Bawipa ai lawmh poah ahcun nangmah na dam lai. Ni chungkhar dam lai. Khrihfabu community dam nak to si lai cu. Hallelujah. Cu pahnih si. Ha pathumnak ah zeidah si ti si ahcun khuachia tlaihnak in luatnak a phorh. Phundang kan sim kan chim luatnak le damnak a kan phorh. Luatnak le damnak. Aho sin in Saul kha zong hman Samuel ukhatnak 16 in va rel hmanh. Bawipa thlarau nih Saul a kaltak hnu cun minung thinlung ah hin thil pahnih lawng. Pakhat cu Pathian thlarau, Thiang Thlarau. Cu Thiang Thlarau um lo ko ahcun sual thlarau um ve, Satan thlarau. Saul a luh hawk tikah zeidah an tuah piak? David nih dinglam a tuh piak i khuachia a ṭhawl ko. Hallelujah. Cucaah thangṭhatnak ah khan luatnak um, taksa damnak bak zong um. Lungrawn khuasa kan tuah lio ah darnu te zarhpi zarte zangah tete khan i revival chung ka pai tiah ka thangṭhat lio ah khan ka nau inn le hi kan ka liang a fakmi a dam a ti. Hakha zongah khuapi nu a vapa Lawak ah a si. Kan sang ah camping kan tuah i revival a kan pek i cucu zeitin ah um ti si ahcun praise and worship ah kan si rih lo. Singer nu tu lunghang nu si lunghang a naupa a rak phan nai te a rak phan non ku nih hla a sak bak ah revival a tla ciammam i siavan nih van hla in a sak i pah lio ah khuapi kan unau nu cu kan luak a ti a thangṭhat tuk kan luak i thi in ka luak i ka nau in a dam tiah an inn kan va kal lio ah a kan chimh. Cucu thla kan campiak mi bak si lo. Cucaah dawtmi thangṭhatnak ah hin kon luatnak um ve cu hallelujah. Nan luat lai thangṭhat hmanh nan thlan chuak lak zong in thangṭhat hmang. Cun a vun chang ah zeidah um ti si ahcun cikcin vialte hrennak cikcin vialte temṭawnak hrim vialte in luatnak um kha damnak um ka chim. Cun cikcin vialte in luatnak lamkaltu ngan hlei khan zong han Paul le Silas thawngṭha chim khuachia ṭhawl ruangah thong an tla. Thonginn chung sin an chiah le an ke an kut an ke cikcin in an ṭhen hna. Nate in zeidah an tuah ti an kut cawlcang kho ti lo. Thinlung dihlak in thla an cam hnu ah Bawipa an thangṭhat. Hallelujah. Bawipa mun tak ṭhat tikah zeidah cang? Li an hin. Li an hin a chuak cu zeidah cang? Thonginn kutka vialte ai hong ti i cikcin vialte a tla dih. Hallelujah. Sihmanhsehlaw cu ah khuaruahnak a simi cu Thiang Thlarau rian a ṭuan tikah cun zeitin ah um ti sa cun an ruah nain an tli lo. Thong chung bak ah miphun dang zong misual dang zong dai tein an um ko. Paul le Silas zong an um. Cu in an ruah dawtmi Bawipa kan na thinlung dihlak in thangṭhat man na thazaang dihlak in thangṭhat man na temtuarnak vialte cikcin te a cang ko lai. Hallelujah. Temtuarnak a cang na luat lai. Na luat tikah nangmah ca lawng si loin na pawngkam tiang kha na thluachuah na phorh hna lai cu. Zeicah thonginn cawngtu le a chungkhar a chungkhar hna zong kha zungzal nunnak an co. Si ko lo mei? Cucaah luatnak cikcin phunphun nang an ṭemṭumtu zeidah si? Nangmah i ṭemṭumtu nangmah te na theih lai. Thutpi lah thangṭhat ko. Thinlung tiang thangṭhat ko. Hi ka i na ṭhutnak ah na sia lo cun lam zong ah khin thangṭhat ko. Na tu le hmai zong rak chuak i hlawt ko thlan chuak nak i. Cu na panga nak ah zeidah a ra ti si ahcun ral teinak. Thangṭhatnak ah ral teinak um. Hallelujah. Ral teinak. Nan zum maw? Nan zum maw? Nan zum a ṭha tuk ka lawm. Atu ah hin, atu ah hin Lai ralkap CNA le Rakhine ralkap AA kha i do ding si ti hna seh law Malaysia Central Christian Fellowship chungtel vialte ra musician pawl nan music he hmai ah dir u hlasatu pawl nan dihlak in hmai ah kal u law thangṭhat u thangṭhat hla sawh law ral kan do lai kan nih lentai kai pawl kha hnu lei ah kan um lai rak kan ti hna seh law nan ngam lai maw nan ngam lai maw ngam hlah si lo mei zeidah si hru si lo maw vawlei min ruah hru pa si lo mei sihmanhsehlaw Pathian Jehoshaphat siangpahrang nih a peng kha chanrelnak uknak a ngan pakul kha va rel u. thlanglei pennak Judah pennak kha Jehoshaphat siangpahrang siangpahrang a ṭuan lio ah khan zeitindah um ram thum a simi Edom, Ammon, Moab nih an doh an lung thei tuk. Cu lio ah tancham raldohnak hi keimah raldohnak seh nan lei lai ti hlah. Jehoshaphat siangpahrang nih zeidah tuah kha musician pawl nan music ra u Yeru kaya Hlasatu pawl ra u praise and worship team tahchunhnak ah an dir. Ke hriamtlaitu pawl vainam chan zeidah si thal javelin khi a tlaimi pawl ralkap Israel Judah ralkap pawl hnu ah dir u. Kha hmai ah a kalmi thangṭhatnak a petu ding thangṭhatnak pe cang u au cang u a vun ti bak ah khan an vun au i an thangṭhat ah khan kha miphun phun thum kha anmah le mah an i sang dih let tuai bak in teinak an hmu hallelujah. Cucaah dawtmi thangṭhatnak hi ral ral kan dohnak hriamnam pakhat si ve cu ral dohnak hriamnam pak si. Jehovah siangpahrang pa nih thlarau thazaang ai thupmi ṭhawnnak hmun a ngeimi kha a theih tikah let tu in a tuah ve. Nang dah le na tuah lai maw tuzan ah? Tuzan thawk na tuah lai maw dawtmi? Na tuah lo cun ral sungmi khan si ve ko lai. Hriamnam pakhat si cu. Biaceihtu a ngan pakhat a hme, pakhat le pahnih zeitin a um. Joshua cu a thi cang Bawipa cucaah kan nih nih khan nan ram hi kan tei hna rih lo caah kan tu rih hna lai maw? Aho nih dah kan hmai ah ral a kan sakpiak lai, ral hmai ah kan sakpiak lai an ti. Nan tu rih lai. Judah miphun nih phaisa hna seh ti. Judah sullam zeidah a si? Thangṭhat. Judah miphun nih an tuah an kal. Joshua nih a rak pehmi cu oh a si maw mah lio kan pupa chan lio kan an rak tuah Judah miphun pawl ral hmai an sa thangṭhat an ral hmai sak in si ti le tuai cia cia ka kan cham baka a tuah a tuah i teinak an hmu si ko lo Jericho to ka ti kan an tei so lo maw cu caah a langhtermi nih a thlarau lei bia cu zeidah si ti sa cun thangṭhatnak nih musical instrument hmang in awzai hmang in lamnak in lawmnak kutpeknak in a lam kim thangṭhatnak thinlung dihlak thangṭhatnak hmai ah kal si ti si hallelujah. Cucaah ral kan dohnak ah na chungkhar ah kha buainak a um paohpaoh ah kha Bawipa kha na thinlung dihlak in thangṭhat ko. Nai hlawk lo zongah hallelujah in thangṭhatnak pe. Thangṭhatnak cu kan ral dohnak hriamnam si. Thangṭhat a kan pek tikah thluachuah phun nga kan hmu. Vawlei dam rum hmanh ah kan aw thang zeitindah kan tuah? Korea ka din a paw tuk Hakha ah. India ah ka tuah ve. Ka paw tuk cang i ka lungdong tuk cang ka lung lei kan pha. Kum thumnak a si lio ah ka va kal ve a free te si. Kan kal i i khun cungah it si. Mah i a rami pawl hna khi kala pawl hi ka mi kala si lo ke kala an ka tok hi keimah ka tok kan pahnih hna si pathum hna ta an ra nih zawtnak lawng te rak si ve rak ve cu cu zeitin kan tuah ter ti sa cun cu seh cu kan i thlan mah te manual in kan tuah than zong khan zeitin dah a kan tuah ter ti si ahcun Kong song pa hi direct tha pai matan chan si ke ti lam TV a kan piak piak nuam dawh te nih an lam mah a step kha hei ruk um non stop in voi thum lam se se cheu a miau tong le se si voi song ni voi lam se a lim tuk fawn kan i thawk hitin ti cang hitin ti cang i mel cang tuah dih si i thawk lengmang kan thlan chuak dih voi khat cu ar kan zoi kut beng cang ar kan zoi stop azia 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 dam nan maw du zia tha te nan tuah lo hi ti ta cu zei ti fak beng u i thlok u i thlok u nan thlan chuak seh cu tik lawnglawng seh cung nan tik a thi yau ti mah bang fek tiah Pathian nih a rak ka chuahpi cu thiam tho azia vawlei tam duh men men hmanh ah hi tluk lawng min step palei voi sawm ni voi tiang non stop in kan lam ah duhsah te sule i hlawk ko tha lo ti lakin a kan ti a kan ti sia Pathian hi thangthat u si law seh cungah i thang lai lo a ra ko Bawipa sorry kan thangthat kho lo ka thangthat khawhnak hi tukum te dong si ve ton hi kha cu tikah zeidah um ti si ahcun mah seh cungah ka vun i pak khan vawlei fimthiamnak kan tuahmi paoh cu side effect ngei pakhat ah ṭha i dang ah a kan hrawh ke i automatic in an muak khawh in a bawngmi panga si sui button kan i ka cu cu ka ti ni hi ka ka liam hi a hrawh chop ai oni ka thari chua di a ngah ti lo. Kha damtu ruang ka kal i ka lam ka lam ka lam ya ṭha tuk cang ka ti. Ke i ka phet i a ka hrawh. Hi ka le a ṭhatter i hi a hrawh atu tiang si. Atu tiang. Sihmanhsehlaw na thangṭhatnak in damnak Bawipa nih an pek ahcun damnak tling si lai. Hallelujah. Luatnak an pek cun luatnak tling si lai. A dang kha a ṭhit ti lai lo. A dang ṭhit si loin thluachuah tu kha nangmah tu kha a luan chih lai cu. Cucaah dawtmi thangṭhatnak hi Bawipa nih kan fialmi si ve. A kan fial caah pe hna usih. Thangṭhat ding le sunparnak pek awkah fialmi kan si. Hallelujah. Te ta cu au usih. Midang bantuk nai khop ko zongah na nunnak ding hallelujah Bawipa rak cuai sung peng. Thluachuah phun nga duh um cu. Thluachuah phun nga duh um cu. Dam na duh ahcun Bawipa thangṭhat. Luat na duh ahcun Bawipa thangṭhat. Lawm na duh ahcun Bawipa thangṭhat. Chung le in pamtu siseh, pawngkam le circumstances a ruangah siseh, bawmfui nih tuimi cu kan thangṭhat ni hi pawngkam ruangah si lo ve, a chene a si lo, chunglei a chuakmi si ti mirang nih. Cucaah chunglei in chuak ko seh. Hallelujah. Cerhti chunglei kan ngeihmi nih khan thangṭhat ah kan hruai ko seh. Kan thangṭhat kho lomi ruat tong ruat ding na ko cu. Cucaah thangṭhat in lei a kan thawkmi thluachuah tuzan ah kan theih cang caah thaizan in cun lettu kan tuah cang lai. Thaizan lettu si. Tuzan kha kan pep lomi kha pep tikah Bawipa nih a kan kan thlenter. Thluachuah co kan duh maw? Panga thluachuah kan duh sa cun lettu tuah cang hna usih. Thaizing tuzan in va kal lo khuapi thla cang cang. Hallelujah au cang. Khuaw tiah e sen bit ti hlah. Bit lengmang ti hlah. Bawipa san thla cang cang. Na khuk va pin thla cang. Minute 5 na cat lai lo. Zan khat minute 5 10 tu sa sun na kal lai. Mah na ti le cang kai na nupi na fa nu na kha thluachuah ka pe hna. Nangmah thazaang thluachuah si lai ko. Na ta kal nak ke Bawipa thangṭhat cang. A cio cio ni lo ti hau si. Hallelujah. Malaysia um cio cio ni lo ti hau si. Hallelujah. Bawipa sunparnak pe tu si cang si. Thangṭhat a pe in thangṭhat in thluachuah a co i thluachuah a luanter tu si cang hna usih. Kan dihlak cang Bawipa thluachuah kan chuah piak ko seh.